Salmo 37. De David. No te acalores por causa de los malos, no envidies a los que hacen injusticia, pues arides en presto como el heno, como la hierba tierna se marchitan. Ten confianza en Yahvé y obra el bien, vive en la tierra y crece en paz. Ten tus delicias en Yahvé, y te dará lo que pida tu corazón. Pon tu suerte en Yahvé, confía en él, que él obrará. Hará brillar como la luz tu justicia, y tu derecho igual que el mediodía. Vive en calma ante Yahvé, espera en él, no te acalores contra el que prospera, contra el hombre que urde intrigas. Desiste de la cólera y abandona el enojo, no te acalores, que es peor. Pues serán extirpados los malvados, mas los que esperan en Yahvé poseerán la tierra. Un poco más, y no hay impío, busca su lugar y ya no está. Mas poseerán la tierra los humildes, y gozarán de inmensa paz. El impío maquina contra el justo, rechinan sus dientes contra él. El Señor de él se ríe, porque ve llegar su día. Desenvainan la espada los impíos, tienden el arco, para abatir al mísero y al pobre, para matar a los rectos de conducta. Su espada entrará en su propio corazón, y sus arcos serán rotos. Lo poco del justo vale más que la mucha abundancia del impío, pues los brazos de los impíos serán rotos, mientras que a los justos los sostiene Yahvé. Yahvé conoce los días de los íntegros, su herencia será eterna. No serán confundidos en tiempo de desgracia, en días de penuria gozarán de hartura. Perecerán, en cambio, los impíos, los enemigos de Yahvé. Se esfumarán como el ornato de los prados, en humo se desvanecerán. Toma el impío prestado y no devuelve, mas el justo es compasivo y da. Los que él bendice poseerán la tierra, los que él maldice serán exterminados. De Yahvé penden los pasos del hombre, firmes son y su camino le complace. Aunque caiga, no se queda postrado, porque Yahvé la mano le sostiene. Fui joven, ya soy viejo, nunca vi al justo abandonado, ni a su linaje mendigando el pan. En todo tiempo es compasivo y presta, su estirpe vivirá en bendición. Apártate del mal y obra el bien, tendrás para siempre una morada. Porque Yahvé ama lo que es justo y no abandona a sus amigos. Los malvados serán por siempre exterminados, la estirpe de los impíos cercenada. Los justos poseerán la tierra, y habitarán en ella para siempre. La boca del justo sabiduría susurra, su lengua habla rectitud. La ley de su Dios está en su corazón, sus pasos no vacilan. Espía el impío al justo, y busca darle muerte. En su mano Yahvé no le abandona, ni deja condenarle al ser juzgado. Espera en Yahvé y guarda su camino, él te exaltará a la herencia de la tierra, el exterminio de los impíos verás. He visto al impío muy arrogante empinarse como un cedro del Líbano. Pasé de nuevo y ya no estaba, le busqué y no se le encontró. Observa al perfecto, mira al íntegro. Hay descendencia para el hombre de paz. Pero los rebeldes serán aún aniquilados, y la posteridad de los impíos extirpada. La salvación de los justos viene de Yahvé, él su refugio en tiempo de angustia. Yahvé los ayuda y los libera, de los impíos él los libra, los salva porque a él se acogen.